Kuv ntoo lub txoj phuam no txawv dhau. Pab no sib tham lom zem tiag. Cov lus peb tsis hnov peb tsis lav lauj. Tham lom zem tiag. Yog kawg. Tsis tau nkag los peb lub qhov lom zem no mas. Lub no qhov lom zem, lub no qhov siab zoo yom. Ua saum no los hauv. Tus no kuv muaj zog tsam tshaj plaws. Kuv tus muam no nws tu siab ne tias nws tsaws tav no, nej tsis faib me ntsis no tias nws ua zog tsam av. Yuav tsum dag thiaj muaj kev lom zem.